ang pagsuyod, di na magtatagal. Ayaw niya makikanta sa labas, maingay daw. Maingay sila de. Daw po. Yes. Sana ganyan po lahat ng anak. Maganda. Ako, antok na daddy mo. Sana ganyan lahat ng Hi, Daisy. anak Shout mo, out kay Jury Judge Nagle. tatae. Kamusta daw, daddy? That's good on board. Kuya Nelvin, kayo nakakuhi na shout out. Okay. Shout out kay Rain. Happy birthday. Yan. Oh my God. Sugar daddy mo yun ang word dyan. Nalog na siya. Welcome, Kuya Alvin Rebanco sa namin. Shout out kay Kobe Kokal. Ano yun? Kokal Acosta. Daddy, may nag-wish sa'yo. Sabi? Basta wish ko lang kay daddy mo sa birthday niya. Love him.
and more love. Sabi ni June Isleta. Shoutout Lodi. Shoutout kay Nesh Atim Len. Po! Ano mo ngayon? Ha? Ihian. Shoutout po kay Joey Recto. Buti ka dami nagpapa-shoutout sa'yo. Shoutout kay Bongko Panada. At sana wag kang magbago bilang kaya maging mabait ka sa daddy mo. Okay, love you daddy. Good heart. Thank you, Jude Isleta. Shoutout ulit kay Jury Judge. Saan yan? Judge Nagle. Oh my God, ang dami nagpapa-shoutout. Yan ba talaga? Yan ba talaga? Ay, idol. Thanks po, happy birthday. God bless Kuya Boy. Ay, Kuya Boy. Sino ba yung Alvin? Shoutout kay Ryan James. Shoutout kay June Bartolay Yuap. Shoutout po. Tita, shoutout mo nga ito. Kanina pa nagpapa-shoutout. Makita si daddy nakaupo. Judy Sleta. Hello. Happy birthday. Have healthy your head. Sweet po naman. Love you po. I know anak song. Pa-shoutout. Shoutout kay Ger Samson. It's your smile, your face, your lips that I miss. Shoutout po kay Lawrence Key. Those sweet little lies. Shoutout po kay... Ha? Patay ko na hila. May flashlight naman eh. Napapatay yung daddy ilaw. Patay mo. Kita ba? Kita. May yung flashlight naman. Nakatutok naman sa mga alaga mo. Asan yung isa? Shoutout kay Renan Martin. Sinong ano? Shoutout kay Aljon Desena Enor. Jury Judge Nagle. Marami nang nagkaka-crush kay Nika. Patuloy pa po ako. Shoutout kay Renan Martin. Shoutout kay MJ Gabao Santos. Shoutout kay Junior Montegreen. Shoutout kay Rocky Martinez. Shoutout kay Sep Joe Wallace. Kuya Renan Martin, kanina pa kita siya shoutout. Shoutout kay Meljun Mitra. Shoutout kay Nieto Noni. Noni? Yan. Shoutout kay June Bartolay Yuap. Shoutout kay lahat ganyan pera. Dami pa ko shoutout. Ano? Ha? Wakan mo daw. Umihi si Papa. Ang init. Grabe, haggard ko. Hi, Bebroy. Haggard yan ah. Yes. Ngayon naman I'm so haggard. Di pa nga ako naliligo eh. Ang oras na. Thank you po. Happy birthday daw de. Siya na naghawak ng ihi. Seryoso siya, umiihi siya eh. Joriel Mark, hello. Oh. Grabe yung 172 ang viewers na. Bumaba Wala pa nga sa eh. 1/4 ng viewers ko yan. Bumaba nga. Kanya na dami. Bumaba. Magka 100 viewers lang ako sa live ko, masaya na ako. Yung makatanay ah. We love you, Papa. From Yeah, Jojolas Band. Daisy. Ako yung nag-shoutout.
birthday kay Daddy ni Lodi. Thank you, Nesh. Ay, ganda. Daddy, mag-shoutout ka na. Bilis mo umihi. Shoutout. Si-shoutout tayo. It's your smile Sino gusto magpa-shoutout sa birthday boy? that I miss. Saray. Ba't sinusuntok mo si Panay? Kakanta ko din. Sino mo nangaharo to? Happy Happy birthday to me. Ilan taong ka na? Akin ang pulutan. Oh. Akin ang alak. Sa'yo ba pulutan? Ha? Eh, ikaw yun eh. Ako nga oh. Magandang anak. Purong natural. Sana all Bare face. Charot. Kanina pa ba magmamana? Ayun na ba ako nagmana? Sa'yo. Pati ikaw. Pati. Ganda na ilong natin, Ate. Natural. No? Ate. Lahi natin yan, di ba? Oo. Oh, matay. Tagal na magmihi ni Daddy. Thank you, Christian. Kakantaan ka na lang namin. Shoutout idol from Cebu City kay John G. Kapangpangan Magdadaro. Habang pa nga. Pa-shoutout kay Papa. Sa'yo daw mag-shoutout. Shoutout po. Ano po? Joriel. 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 Daddy. Galing. Shoutout Dali, sabihin niya. Shout out. kay Kay. Say. Out. Kay. Joriel ba yun? Oh, wala na eh. Basta Joriel. Eh, si Kuya Melanio. Si Melania daw. Shoutout mo. Shoutout po Kay Kuya Leo. kay Kuya Leo. Dali. Shout out po. Shout out po. Kay Leo. Kay. Kay Kay. Kay. Say. Leo. Leo. kay Leo. Saan mo na umihi dyan? It's your Sa mga pusa ko. Your face, your lips, that Oh. I miss. Konti lang kumain. Your sweet little eyes staring me. You say, I'm with you through all the way. Hi, Sep Jowalas, Rani Mapilisan, Jude Isleta, watching from Brisbane, si Bobby Sanchez. Makulit din pala si Daddy Idol. Yes, parang ako. Nade. Daddy makulit din ako, di ba? Miami. Tan, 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 tan. Saan yung Miami? Happy birthday, ha? Canada ba yun? Miami? America? Ewan ko. Shoutout Miss Daisy. Dem C. Perez. Hello. Hi Daisy. Happy birthday sa daddy mo. Sabi ni Ed Patron. Happy birthday daw. Sabihin mo. Thank you. Teka, di ba na eh.